วัสดีค่ะสวัสดีค่ะ Welcome to ASEAN Challenge, the show that will give you the updates and highlights of what's happening around your ASEAN bloc, both in English and in Thai. I'm Alisa Sithiwong. และดิฉันทอแสงรัศมีธีทักแก้วนะคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ASEAN Challenge ค่ะก็เป็นรายการที่พูดถึงหลากหลายประเด็นนะคะที่เกี่ยวข้องกับแวดวงอาเซียนของเราแต่ว่าในรอบสัปดาห์นี้ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือเหตุการณ์ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นที่อินโดนีเซียนะคะรายการของเราก็ส่งกำลังใจไปให้กับบรรดาผู้ประสบภัยทุกคนแล้วก็แสดงความเสียใจไปยังผู้สูญเสียแล้วก็ครอบครัวด้วยค่ะ But before we take a look at the situation involving with Indonesia and the earthquake and tsunami, of course, we take a look at the ASEAN Committee on Disaster Management, or ACDM, and get to know them better in which what they do and what their roles and responsibilities are indeed. Now, the ASEAN Ministerial Meeting on Disaster Management, or the AMMDM, was held, we can say, for the first time back in Phnom Penh, and that was in 2004 on December 7th. Among key decisions of the first AMMDM was the mandate given to ASEAN members in order to help out in disaster management, or what they call the ASEAN Committee on Disaster Management, or ACDM, to start the negotiation of the ASEAN Agreement on Disaster Management and Emergency Response, or what they call the AADMER. Now, the first AMMDM was agreed that the ASEAN Day for Disaster Management would be convened annually, jointly with International Day for Disaster Reduction, or IDDR. The second meeting was held of the COP to AADMR held on the 30th of May 2013, in which it welcomed, of course, and the convening of the AMMDM to enable the ASEAN ministers in charge of disaster management to have a political leverage to have dialogues with other ASEAN ministerial bodies under the ASEAN Charter in promoting synergy and coordination using the AADMER as a common platform. Now, if we talk about the objectives of the ASEAN Committee on Disaster Management, of course, they have some objectives in order to achieve. First of all, to promote synergy efforts among the other ASEAN ministerial bodies in order to accelerate the well-coordinating or more robust and faster ASEAN collective response to disaster, and in order to be able to realize and build disaster resilience and safer communities, and hopefully, of course, to reduce disasters as well. Another thing they hope to do is to promote engagement with ASEAN-related mechanisms, in which they hope to, of course, promote cooperation in disaster management with ASEAN dialogue partners, ASEAN leadership, and also share vision amongst themselves as well. They also have a few functions that they do as well, in which they want to, of course, ensure effective implementations of relevant directives in order to agree and decide on different derivatives from ASEAN summits, and also have a relevant strategic objective for the social community, as well as a blueprint in order to have actions in the future. They also provide guidance for the ASEAN Disaster Management Committee in order to work on programs and strategies and in order to strengthen the community as well. They hope to promote collaboration with external parties, including ASEAN dialogue partners and also other international organizations in the regional cooperation in terms of disaster management. And also, of course, the ASEAN leaders hope to be able to talk together in the ASEAN Declaration on enhancing cooperation on disaster management. So overall, all in all, the ASEAN Committee on Disaster Management worked together with ASEAN countries plus other dialogue partnering countries and the international community in order to help mitigate various situations. As right now, we are seeing a lot of disasters happening in the ASEAN region. A lot of mitigation is needed and a lot of aid from whether it's ASEAN member countries or the international community is very important indeed. นะคะก็ถือได้ว่าเป็นหน่วยงานสำคัญนะคะที่ตั้งขึ้นมาก็จริงๆแล้วเนี่ยตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี 2546 แล้วนะคะตอนนั้นเนี่ยทุกประเทศในอาเซียนก็มีความเห็นพ้องกันว่าเรื่องของภัยพิบัติธรรมชาติเกิดขึ้นทั่วโลกนะคะแต่ว่าในภูมิภาคอาเซียนของเราเองนั้นก็เกิดขึ้นหลายครั้งหลายคราเพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดคณะกรรมการจัดการภัยพิบัติอาเซียนนะคะเพื่อที่จะทำโครงการจัด
การภัยพิบัติในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยก็จะเป็นประเด็นสำคัญเพราะว่าต้องมีกรอบความร่วมมือมียุทธศาสตร์นะคะประเด็นสำคัญคือกำหนดงานกิจกรรมเร่งด่วนเพื่อลดภัยพิบัติด้วยนะคะก็จะเห็นได้ว่ามีการประชุมกันเรื่อยมาแทบจะทุกปีตั้งแต่มีการตั้งคณะกรรมการนี้นะคะซึ่งเป้าหมายในการทำงานมี4ด้านด้วยกันก็คือการประเมินความเสี่ยงการแจ้งเตือนล่วงหน้าการเตรียมความพร้อมและการตอบโต้การป้องกันและบรรเทาภัยพิบัติรวมไปถึงการบูรณะฟื้นฟูก็จะเห็นได้ว่าเวลาเกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นมาจริงๆตั้งแต่สึนามิครั้งแรกก็ปี 2546 นะคะตอนนั้นเนี่ยก็ทำให้ผู้คนเสียชีวิตไปเนี่ยเยอะมากนะคะในอาเซียนก็เป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบเขาก็เลยมีกลไกนี้เกิดขึ้นมาด้วยเพราะว่าพอภัยพิบัติเนี่ยบางทีบอกป้องกันได้แจ้งเตือนได้แต่ว่าอย่างเหตุการณ์ที่อินโดนีเซียล่าสุดเราก็จะเห็นได้ว่าระบบแจ้งเตือนมันไม่ทำงานอะไรแบบนี้นะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยการเข้าไปฟื้นฟูการเข้าไปบูรณะประเทศต่างๆก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนอกจากนี้นะคะในด้านของกิจกรรมก็มีเยอะแยะมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำแผนปฏิบัติการด้านการเผชิญเหตุของภูมิภาคอาเซียนการปรับปรุงหลักสูตรการพัฒนาผู้เชี่ยวชาญหรือว่าการเข้าไปพัฒนาเว็บไซต์ ACDM แล้วก็เว็บไซต์ของหน่วยงานที่รับผิดชอบนะคะแล้วก็การที่จะพิมพ์เอกสารส่งเสริมการศึกษาการเรียนรู้การเข้าใจในเรื่องนี้ด้วยนะคะนอกจากอาเซียนเองแล้วเนี่ยนะคะก็ยังมีการประสานความร่วมมือกับจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้ออสเตรเลียนิวซีแลนด์อินเดียสหรัฐอเมริการัสเซียและองค์การระหว่างประเทศเพื่อที่จะร่วมมือกันจัดการด้วยนะคะซึ่งสุดท้ายเนี่ยเขาก็กำหนดนะคะว่าให้วันพุธที่2เดือนตุลาคมของทุกปีเป็นวันจัดการภัยพิบัติของอาเซียนแล้วก็มติที่ประชุมที่ไปประชุมกันที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาก็กำหนดว่าทุกประเทศต้องเข้าร่วมกิจกรรมนี้แต่ว่ากลายเป็นว่าในช่วงเดือนตุลาปีนี้เนี่ยคงไม่ได้ประชุมอะไรกันเพราะว่าต้องมาเร่งในการจัดการภัยพิบัติที่เพิ่งเกิดขึ้นไปที่ประเทศที่โดนหนักที่สุดก็คืออินโดนีเซียนั่นเองค่ะSo we're going to take another short break before we go into more news updates specifically about the situation involved in Indonesia and disaster management on how various countries are assisting in the situation. But before that, we'll take a short break. Welcome back to the program and on to ASEAN Hot Issue. We take a look at some of the hottest news updates happening around the ASEAN bloc this past week, focusing specifically on the situation in Indonesia, beginning off with the Indonesian president, of course, who had to go and see the situation for himself. Indonesian President Joko Widodo on Sunday, September 30th, of course, visited Palu, the coastal city of the Sulawesi Island, in which we know that was hit by the 7.5 magnitude earthquake and triggered a tsunami with waves as high as 6 meters or approximately 20 feet. Now, of course, the number of deaths and people missing are continuously rising as we have been investigating the situation ongoing. But however, people are still trying to struggle to reach out to communities that have been cut off from communication and trying to help out with the situation as well. In front of media and local community members, Widodo himself has said that the government will ensure improvement to damaged facilities, heavy equipment delivery, fuel supply, and better communication so that the rehabilitation and reconstruction stages can begin immediately. Reports are filtering in from outlying areas like Donggala, a region of 300,000 people, north of Palu and closer to the epicenter of the earthquake, as well as 2 other districts as well. Now, of course, the Vice President Joseph Kala has said that the toll could rise and continue to rise as well. ใช่ค่ะก็อันนี้เป็นการทบทวนไล่เรียงเหตุการณ์กันหน่อยนะคะเพราะว่าหลังจากเกิดเหตุนะคะทางด้านของแผ่นดินไหวแล้วก็มีสึนามิตามมาด้วยนะคะเมื่อวันศุกร์ที่28กันยายนนะคะก็ตอนนั้นความรุนแรง 7.5 แมกนิจูดนะคะตอนที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยก็หลังจากเกิดเหตุการณ์ทางด้านของประธานาธิบดีโจโควิโดโดผู้นำอินโดนีเซียก็ได้ลงพื้นที่นะคะดูความเสียหายนะคะให้กำลังใจกับผู้ประสบภัยและที่สำคัญตอนนี้ก็มีการประกาศรับความช่วยเหลือจากต่างประเทศไปด้วยรายงานตัวเลขเบื้องต้นตั้งแต่ตอนเกิดเหตุการณ์ก็จะเห็นว่าตัวเลขเนี่ยดับเบิลมาเรื่อยๆนะเวลารายงานมาไม่ว่าจะเป็นวันแรกๆบอก400หลังจากนั้นมา 2-3 วันก็ไป800พอมาถึง
วันพุธตัวเลขรายงานไปแล้ว 1,300 กว่าคนนะคะแล้วตัวเลขก็เพิ่มลำดับขึ้นมาเรื่อยๆซึ่งทางด้านของจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาบอกว่าเพิ่มเพราะอะไรนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าพื้นที่ที่เกิดเหตุนะคะที่ปาลูเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างห่างไกลด้วยการเข้าไปช่วยเหลือการเข้าถึงพื้นที่อาจจะลำบากนิดนึงนะคะซึ่งจำนวนผู้เสียชีวิตนี้เนี่ยเขาก็ทำให้ที่คาดการว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเตรียมปรับพื้นที่บางแห่งบนเกาะสุลาเวสีให้เป็นสุสานขนาดใหญ่เพื่อเตรียมที่จะฝังร่างผู้เสียชีวิตที่ยังมีการค้นพบอย่างต่อเนื่องด้วยแต่ประเด็นตอนนี้นะคะก็คือสิ่งที่อาจจะต้องเข้ามาช่วยเหลือคนที่รอดชีวิตแต่ว่ากลายเป็นผู้ประสบภัยนะคะก็คือสิ่งที่ขาดแคลนเครื่องมืออุปโภคบริโภคนะคะแล้วก็รวมไปถึงเครื่องมือขุดเจาะนะคะเพราะว่ายังคือเชื่อว่ามีคนที่ติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะมีการระดมความช่วยเหลือแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะคะSo that was the situation involved in the initial stage of the earthquake and tsunami that happened in Indonesia. But taking a look at the system in which warns people about the tsunami itself, it was from Germany's Research Center for Geosciences, or GFZ, in which co-produced the tsunami early warning system for Indonesia years ago, has said on Monday, October 1st, that the system worked as planned shortly before huge waves crashed into the northeastern coast of the island, killing at that point hundreds, but now it's in the thousands, of course, and leaving even more people homeless. Now, the director of GFZ Geoservices said that the early warning system raised the alarm 5 times after the earthquake, and that it predicted waves of a height of 0.5 meters or 1.6 feet to 3 meters or 9.8 feet in the area of northwest of Sulawesi. The problem, he said, was that the communication between local authorities and people, for example, on the beach, was the problem. Indonesia's geophysics agency lifted a tsunami warning 34 minutes after it was first issued, following a major earthquake that sent huge waves crashing into the northeastern coast of the island. The 7.5 magnitude quake and tsunami, which hit the city of Palu about 1,500 kilometers from Jakarta, the capital city, and further along the coastline, killed several people. As Kun Lupat has mentioned, that thousands of people up to Wednesday and even more people continuing on have been reported to have lost their lives in the situation as well. So hundreds of people had gathered for a festival on the beach of Palu on September 28th when it was happening. So that's a very tragic situation. And when the waves hit in, which were as high as 6 meters, smashed on shore at dusk, sweeping many of their deaths as well. The Geophysics Agency faced criticism on Saturday on social media, with many questioning if the tsunami warning was lifted too soon. ค่ะอันนี้เป็นความคิดเห็นนะคะของนายเจิน เลาเตอร์จุงซึ่งเป็นผู้อำนวยการของ Geo Service ที่ศูนย์วิจัย GFZ ของเยอรมนีซึ่งออกมาวิเคราะห์ให้เห็นว่าทำไมระบบเตือนภัยถึงไม่ทำงานซึ่งถ้าฟังคำตอบของนายเจินเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันไม่ได้ไม่ทำงานนะแต่ว่ามันมีปัญหาอยู่ที่เรื่องของการสื่อสารเพราะว่าเขาบอกว่าตอนที่การแจ้งเตือนเนี่ยนะคะพอแผ่นดินไหวเนี่ยเริ่มไหวปุ๊บเนี่ยระบบการแจ้งเตือนมันมาแล้วก็มีการคาดการณ์คือเตือนออกมาด้วยว่าจะเกิดขึ้นสึนามิ5 เมตร 3 เมตรในทางตะวันตกเฉียงเหนือของสุลาเวสีด้วยนะคะซึ่งเขาบอกว่าการแจ้งเตือนมีแต่ประเด็นคือการเชื่อมต่อสัญญาณเหมือนกับว่าการที่จะเผยแพร่ข้อมูลอย่างเป็นทางการโดยเฉพาะการไปแจ้งเตือนประชาชนซึ่งอยู่ที่ริมทะเลซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็มีการเฉลิมฉลองอะไรบางอย่างอยู่เนี่ยนะคะปรากฏว่าคนแถวนั้นไม่รู้เรื่องก็เลยเป็นต้นเหตุที่ว่าหนีไม่ทันเองนะคะก็อันนี้เป็นคำตอบทำให้เห็นว่าเขาบอกว่าไม่มีสัญญาณไม่มีไซเรนไม่มีประกาศเตือนลำโพงกระจายเสียงของตำรวจถึงคนในพื้นที่คือไม่มีอะไรที่จะสื่อไปให้คนหนีได้ทันเพราะว่าบอกว่าถึงแม้จะรู้เร็วแค่เพียง1 นาทีก็มีความหมายแล้วในการที่จะช่วยชีวิตคนเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นประเด็นว่ามีระบบแจ้งเตือนแต่ว่าไอ้ระบบนั้นเนี่ยมันไม่ถูกเผยแพร่ออกไปนั่นเองค่ะSo that's the situation in terms of the alarms that went on and off, of course, and taking a look at the situation of the public or the people affected by the earthquake and tsunami itself. The survivors or the residents in Palu on Wednesday lamented the loss of their infrastructure that was damaged 6 days ago, actually before that even during the deadly earthquake. Outside the city of Palu's iconic Ramayana Mall, officials took pictures of the damage, as we can currently see on screen at
at the moment now, that's a lot of damage happening, and people of course were worried about how this whole region would be able to recover. We can see damages from the buildings, cars being trampled over by infrastructure, glass being broken. Officials have said that the death toll is still rising, and we have to keep updated on the situation and how many people it will conclude to. But at the moment now, of course, people are still struggling to find more missing people, and of course, several people's belongings, households have been damaged and destroyed in this situation as well. So as we can see here, the city is very damaged. It's also a very remote area, and it's been cut off since the tsunami has happened, but officials of course are trying to get in order to assist and help the situation. ใช่ค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเสียหายที่ทำให้เห็นนะคะอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นในภาพเนี่ยเป็นห้างสรรพสินค้านะคะรามายณะหรืออาจจะเรียกภาษาไทยรามเกียรติ์เนี่ยนะคะเป็นสัญลักษณ์ของเมืองปาลูด้วยคือห้างใหญ่เลยทีเดียวนะคะตอนนี้ก็พังเสียหายยับเยินอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ถ่ายภาพเอาไว้ก็ออกมาแสดงความรู้สึกเหมือนกันว่าอย่างเงี้ยจะไปฟื้นฟูได้อย่างไรนะคะซึ่งชาวอินโดนีเซียในเมืองปาลูเนี่ยเขาก็ออกมาแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็กังวลไปด้วยว่าโครงสร้างพื้นฐานเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะจะรื้อฟื้นจะฟื้นฟูเมืองยังไงบ้างเพราะตอนนี้เนี่ยนะคะพื้นที่บ้านเรือนนี้เรียกได้ว่าพังเสียหายมากเลยแล้วก็เหมือนเป็นเมืองที่จะถูกตัดขาดแล้วเกิดสึนามิด้วยนะคะก็อันนี้คือสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นความท้าทายแหละของอินโดนีเซียเองในการที่จะเร่งฟื้นฟูประเทศให้กลับคืนมาต้องย้ำว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกที่เคยเกิดขึ้นนะคะตอนที่เกิดสึนามิตอนปี 2547 ตอนนั้นเนี่ยก็มีคนเสียชีวิตตั้ง 227,000 คนนะคะก็ในเฉพาะในอินโดนีเซียเนี่ย 120,000 คนด้วยแต่ว่าเขาบอกว่าปีนี้เนี่ยนะคะได้รับการวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่าสึนามิซัดเข้าฝั่งในเวลา 34 นาทีหลังยกเลิกการเตือนภัยคือมันก็มีหลากหลายประเด็นที่ทำให้หนีไม่ทันบ้างแล้วก็ทำอะไรไม่ได้นะคะเนื่องจากว่าเป็นเรื่องของระบบนั่นเองค่ะค่ะแต่วันนี้มีหนึ่งบุคคลที่เขาถือว่าเป็นฮีโร่ก็ต้องยกย่องนิดนึงค่ะ one person in which they consider as a hero or guardian angel to the pilots. He himself is an air traffic controller, and sadly though, however, he lost his life trying to save a passenger airplane which tried to take off during the tsunami or earthquake happening himself. Pilots have called him as my guardian angel, and he died during the earthquake in Palu, Indonesia, while he was trying to, of course, ensure that the passenger plane was able to take off. And of course, during his duties, he didn't leave the post, and he, of course, lost his life sadly. His name is Antonius Ganawan Anggun. He's aged 21. And of course, he's one of the many people who have lost their lives in this situation. But however, it is something that we would like to mention, of course, because of his duties and his dedication to his work that he's done here, that several other lives were able to be saved by allowing or enabling, making sure that this airplane was able to take off safely. Once he made sure that the aircraft departed safely, he jumped from the tower to the lower level. The air traffic controller broke his arm, leg, and ribs in the fall, adding that his death, of course, was from his injuries. Air Navigation Indonesia said in a statement that it would raise Agung's rank by 2 levels as a sign of appreciation for his dedication. The company tweeted out images showing Agung's body being carried to a helicopter during his funeral procession in Makassar, and in which pilot has mentioned, of course, I think he did a very heroic action. He did his job professionally, and I think he should be honored. I call him my guardian angel. So that's what the pilot said about him.ก็ที่เห็นในภาพนี้เป็นนักบินนะคะที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นนะคะก็มาเล่าให้ฟังว่าฮีโร่นะคะหรือว่าที่เขาเรียกว่า My Guardian Angel นะคะหรือว่าแปลเป็นภาษาไทยอาจจะเรียกว่าเป็นเทวดาผู้พิทักษ์เขาเนี่ยนะคะเสียชีวิตเนื่องจากว่าผู้ควบคุมการจราจรเจ้าหน้าที่คนนี้เนี่ยนะคะก็พยายามคือเกิดเหตุแผ่นดินไหวแล้วแหละนะคะแต่ว่าพยายามที่จะเนี่ยคือคนในภาพนี้นะคะชื่ออันโทเนียสกุณาวันอังกุงอายุแค่21ปีเท่านั้นเองนะคะเขาบอกว่าพยายามที่จะพูดสื่อสารทำให้เครื่องบินเนี่ยสามารถที่จะ take off คือบินออกไปได้เรียบร้อยราบรื่นแล้วตัวเองก็กระโดดหนีออกมาจากหอควบคุมการจราจรนะคะปรากฏว่าเสียชีวิตเนื่องจากแขนขาหักกระดูกซี่โครงหักก็ด้วยการบาดเจ็บไปด้วยแต่ก็ถือว่า
คือไม่ได้หนีพร้อมกับคนอื่นเนี่ยในสิ่งที่นักบินได้เล่ามาเนี่ยคนอื่นก็หนีออกไปตั้งแต่แรกแล้วคือรู้ว่าแผ่นดินไหวทุกคนก็หนีออกไปแต่ว่าคนนี้เนี่ยรอจนแน่ใจว่าเครื่องบิน take off ไปอย่างเรียบร้อยแล้วก็ค่อยกระโดดหนีก็เสียชีวิตนะคะก็สายการบินก็จะมีการเลื่อนตำแหน่งให้เขานะคะเป็นการแสดงความชื่นชมต่อความทุ่มเทและผลงานที่กล้าหาญของเขาด้วยแล้วก็อย่างที่บอกว่านักบินก็ให้เกียรติเรียกเขาเป็นเทวดาผู้พิทักษ์อีกด้วยค่ะSo condolences, of course, to the family of the air traffic controller who lost his life, being a hero, of course, to many other people and were able to save their lives. Moving on to some other news updates now from Indonesia, taking a look at the situation between the United States and China. As we know that the trade, we can say war or the conflicts between them in terms of trade and commerce is intensifying. But there is one country that will benefit from it, and that is Vietnam. Of course, Vietnam could be one of the countries that benefit from the conflict going on between the United States and China, in which Vietnam is, of course, as we can see, continues to be one of the world's economic success stories. So they've already been on a toll upward to growth already, but with the situation, it's being said that they're benefiting even more, with growth again set to be around 7% in 2018. It has also become a darling of foreign investors, especially for labor-intensive industries. Vietnam is ASEAN's most trade-dependent economy, with exports being equivalent to more than 100% of its GDP. The U.S., followed by China, are its two biggest export markets, and in which what they normally trade includes garments and textiles, electric and electronic products, footwear, and in which this is what they mostly export to the United States. And the U.S. tariffs against Chinese goods are driving many companies to speed up their expansion plans in the country. The longer-term impacts, medium and longer term, have been really positive. I mean, a lot more FDIs really flowing in faster than usual, and I think connected to this trade war issue. It's also said that it requires a lot of hard work for Vietnam to bring in more investments, some analysts have pointed out. Vietnam is a production hub for a lot of companies, including for Chinese. So if there's the trade, a slowdown in the trade, certainly Vietnam is affected. You can see 90% of Vietnam trade is outside the ASEAN. Now to get a segment of a target of a market somewhere is more difficult. And the Vietnamese company must be very smart, must improve its competitiveness, reduce the cost. Analysts say that Vietnam's government will also need to continue its efforts to cut red tape, improve education and infrastructure, and combat corruption if it is to be sure of seeing more positive than negatives from the trade war. นะคะก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยเวียดนามเนี่ยเขาบอกว่าสหรัฐกับจีนเนี่ยทะเลาะกันนะก็หลายอย่างที่คุณลิซ่าบอกไปว่าเป็นสงครามการค้าเป็นข้อพิพาทเป็นอะไรก็แล้วแต่ว่ากลายเป็นว่าเขาเรียกว่ามีคนรับผลประโยชน์ไปเห็นก็คือน่าจะเป็นเวียดนามด้วยนะคะเพราะว่าเวียดนามเนี่ยเขาถ้าคุณผู้ชมได้เห็นก็คือเปลี่ยนจากตัวเองที่เป็นประเทศด้อยพัฒนาเป็นประเทศกำลังพัฒนาสุดท้ายเนี่ยเป็นประเทศเศรษฐกิจใหม่เลยนะซึ่งมีการเจริญเติบโตมากนะคะแล้วก็ในปี 2561 เนี่ย GDP เวียดนามโตถึง7%เลยทีเดียวเป็นที่รักเป็นที่โปรดปรานของนักลงทุนต่างชาติใครอยากจะไปขยายธุรกิจอยากจะเปิดโรงงานก็หันไปเวียดนามทั้งนั้นเลยนะคะเพราะว่าเวียดนามเนี่ยเขามีแรงงานที่ราคายังไม่แพงมากแล้วก็เป็นประเทศที่พึ่งพาการค้าของอาเซียนมากเลยมีการส่งออกคิดเป็นสัดส่วนมากกว่า 100% ของ GDP นะคะส่วนการส่งออกที่มากๆเนี่ยคืออเมริกาและจีนโดยมีสินค้าหลักก็คือเสื้อผ้าสิ่งทอผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็รองเท้าด้วยแต่ประเด็นที่สำคัญของเวียดนามก็คือว่าในระหว่างที่สหรัฐกับจีนทะเลาะกันแบบนี้เนี่ยเวียดนามจะพัฒนาตัวเองได้อย่างไรเพื่อรับโอกาสนี้นักวิเคราะห์คนนี้นะคะเขาก็บอกว่าต้องมีการพยายามในการที่จะตัดเขาเรียกว่าความยุ่งยากขั้นตอนของระบบราชการของเวียดนามออกไปเนี่ยนะคะแล้วก็หันไปพัฒนาการศึกษาไปพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานคือพวกถนนหนทางต่างๆเนี่ยยิ่งเจริญมากเท่าไหร่เนี่ยการเข้าถึงพื้นที่ต่างๆมากขึ้นก็ดึงดูดนักลงทุนด้วยแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องสู้กับคอร์รัปชันนะคะแล้วก็พยายามที่จะหาด้านดีของสงครามนี้ว่าตัวเองเนี่ยจะได้เข้าไปอาศัยช่องทางไหนในการที่จะให้ได้รับผลประโยชน์แก่ประเทศตัวเองมากที่สุดค่ะRight. So in the midst of the conflict going on, there is some brighter sides to it, of course. With that, we wrap up the ASEAN Hot Issue section. We'll take a short break, and coming up next, ASEAN Calendar.
back to the program and on to ASEAN calendar. We have several events coming up this week, including the Vegetarian Festival, in which we all know about in Thailand as well. ไปไหนมาไหนใครก็ถามกินเจหรือเปล่าใช่ไหมคะไม่ใช่แค่ในประเทศไทยแต่ว่าเป็นทั่วอาเซียนเลยทีเดียวค่ะมีเทศกาลอะไรบ้างไปติดตามในอาเซียนคาเลนดาร์เลยค่ะ The 8th to 10th of October 2018, Pachum Ben Day in Cambodia. October is a month when Cambodian people celebrate the festival of Pachum Ben. Together with Khmer New Year in April, Pachum Ben is the most important festival in the Khmer religious calendar. Cambodians have faithfully observed the festival every year for as long as anyone can remember. The word Ben in Khmer means to collect. Ben also means to cup or mold cooked rice into portions. To ben bad means to collect food to give to monks. The word pashum means to congregate or to meet together, regardless how busy they may be during the 15 days of Pachum Ben. Cambodian people try not to miss a visit to the pagoda to dedicate food and offerings to the dead. The festival's final day, September 28th, is the actual day of Pachum Ben, when people traditionally meet together at the pagoda, said the Venerable Lai Sovi of Lang Ka Pagoda. By doing this, Cambodians show respect for their ancestors. Everyone goes to the pagoda every year to honor this tradition and nobody complains. According to Buddhist belief, people feel sorry for and remember their relatives who have passed away. They may be their parents, grandparents, and sister, a brother, daughter, or son. Om Sam Ol, a monk at Satung Minche Pagoda, explained more about the beliefs behind the festival. During Pachum Ben, souls and spirits come to receive offerings from their living relatives. It is believed that some of the dead receive punishment for their sins and burn in hell. They suffer a lot and are tortured there, he added. Hell is far from people. Those souls and spirits cannot see the sun. They have no clothes to wear, no food to eat. Pachum Ben is the period when those spirits receive offerings from their living relatives and perhaps gain some relief. Relatives consecrate and dedicate food and other offerings to them. Everyone goes to the pagoda because they don't want the spirit of the dead members of their family to come to seek offerings at pagodas in vain. It is believed that wandering spirits will go to look in 7 different pagodas, and if those spirits cannot find their living relatives' offering in any of those pagodas, they will curse them, because they cannot eat food offered by other people, the monk said. When the living relatives offer the food to the spirit will bless them with happiness, he added. According to the monk, legend has it that Pachum Ben came about because relatives of King Bath Pempeksa defied religious customs and ate rice before the monks did during a religious ritual. After their death, they became evil spirits. He explained that later, when a monk known as Kokak Sontor gained enlightenment and became a Buddha on earth, all those evil spirits went to ask him, "When can we eat?" The Buddha said, "You have to wait for the next Buddha in the Kathakot Buddhist realm. In this realm, evil spirits cannot eat." When the next monk, Kamanu, achieved enlightenment and became a Buddha, all the evil spirits came again to ask the same question, and he gave the same answer as the previous Buddha. Later, another monk, Kasakbor, achieved enlightenment and became a Buddha, and the hungry evil spirits again asked him the same question. The Buddha told them the same thing, to wait for the next Buddha. The final Buddha, Pre-Sampot, also known as Samana Kodom, said that the evil spirits wait for your relative, King Bath Pempeksa, to offer merit and dedication. When the dedication is made, the food will be yours to eat. King Pempeksa finally made an offering, but he did not dedicate the offering to the spirits of his relatives. All the spirits that were related to him cried that night. And when King Bath Pempeksa went to the Volovan Pagoda to visit the Buddha, he was told by the Buddha that all the spirits of your relatives are crying, demanding food. The spirits should get food in the realm of Kathakot. Although you offered food and did good deeds, you did not dedicate the food and good deeds to them. So King Bath Pempeksa made another dedication and offering, and this time he dedicated the food and merits to his relatives. The evil spirits received the dedication and were finally reborn into paradise.
It is believed that some of the dead receive punishment for their sins and burn in hell. They suffer a lot and are tortured there, he added. Hell is far from people. Those souls and spirits cannot see the sun. They have no clothes to wear, no food to eat. Om Sam Ol continued, Pachumben is a period when those spirits receive offerings from their living relatives and perhaps gain some relief. Relatives consecrate and dedicate food and other offerings to them. The 8th to the 17th of October 2017 Vegetarian Festival in Thailand. This festival is known as Thesakan Gin Jae. Thesakan means festival, while Gin Jae means to eat Chinese vegetarian food. When is the festival? The Vegetarian Festival is an annual event held in the 9th lunar month according to the Chinese calendar. It starts on the first day of the waxing moon and lasts for 9 days. The festival usually falls in the month of October. Vegetarian Festival origins. The Vegetarian Festival was brought to Phuket and Trang in the south of Thailand by Chinese boatmen in the 19th century. These Chinese had strong beliefs in Taoism. Taoism worships 9 gods. These gods are believed to take the form of planets and have direct influence on the 5 elements: earth, water, wind, fire, and gold. That makes up the physical body. In the beginning, only the Chinese Thai partook in the vegetarian festivals, but over time it's grown into a nationwide practice. There are many devoted Chinese Thai who eat Jae food all year round. These Buddhists practice at the temple regularly. Purpose of eating Chinese vegetarian food: to cut down on the number of animal lives that otherwise would be killed for food, to plant the seeds of kindness in one's heart in order to cleanse the mind, to give good health and longevity. Main food sources of Chinese vegetarian food include soy sauce and mushroom sauce for vegetarians in Thailand. Chinese vegetarians get their proteins and nutrients from soybeans, tofu, soy products, imitation meats, other beans, and vegetables. The main source of calcium is roasted black sesame seeds. Fish sauce is a popular seasoning in Thai dishes in which is replaced with soy sauce and mushroom sauce. During the Chinese Vegetarian Festival, all the restaurants and food stalls that sell Jae food put up yellow flags. Vegetarian restaurants in Thailand put up yellow flags. These flags feature the word Jae in Thai or Chinese. Most people associate Jae food with not eating any meat, but the true meaning of Jae is observing the 8 precepts, one of which is not eating after midday. When the Chinese character in the word Jae is studied in detail, we learn that every brushstroke carries a deeper meaning and outline how we should live our lives. Not only do true Jae practitioners eat Chinese vegetarian food, they also give attention to what they say, do, and think. One could say that Jae is a combination of vegetarianism and mindfulness practice. The 15th of October 2018, Memorial Day for late King Norodom Sihanouk. The official day of homage to late King Father Norodom Sihanouk falls on the 15th of October. The day is set by the Cambodian government as a memorial day for former King Norodom Sihanouk. The day is also included in a sub-decree on public holiday calendars for 2014. The circular issued by the government requires all ministries, institutions, public and private enterprises to organize the Memorial Day in accordance with the Cambodian customs and tradition. It is also instructed that all Cambodian embassies and consulates, general to foreign countries, to hold the day in accordance with national prestige and pride on international arena. The most revered ex-King Norodom Sihanouk of Cambodia died of illness at the age of 90 in Beijing on October 15th, and his body was transported to Phnom Penh by Air China Jumbo Jet on October 17th. The country announced a week of mourning from October 17th to the 23rd, and the body of the King Father will be lying in the state at least 3 months at the royal palace before the body is cremated. Born on October 31, 1922, King Sihanouk reigned the country from 1941 to 1955, and again from 1993 until his voluntary abdication on October 7, 2004, in favor of his son, the current King Norodom Sihamuni. Sihanouk was the king who led the country to gain independence from France in 1953.
He had been a presence through decades of political and social turmoil in Cambodia despite long periods of exile overseas. He was named the father of independence, territorial integrity, and national reconciliation and unity. He suffered from various forms of cancer, diabetes, and hypertension and had been treated by Chinese doctors in Beijing for years before his death. And those were the events to mark your calendars with. With that said, we'll take another short break. When we come back, ASEAN Interview. Welcome back. You're watching ASEAN Challenge, and onto the ASEAN Interview. We have a scoop about the recent jail term of the two Reuters reporters in Myanmar. Now, Amal Clooney, human activist and lawyer, has come out to ask for a pardon for these two. ใช่ค่ะประเด็นนี้น่าสนใจแล้วก็ด้วยความที่เป็นอัลมันครูนี่ด้วยนะคะออกมาพูดถึงประเด็นนี้ทำให้มีคนจับเป็นประเด็นสำคัญเลยทีเดียวเธอเรียกร้องค่ะให้องซานซูจีนั้นเนี่ยเป็นคนที่น่าจะมีอำนาจที่สุดละในการที่จะปล่อยตัว2นักโทษซึ่งเป็นนักข่าวรอยเตอร์สนะคะข้อหาที่ถูกทางการเมียนมาจับกุมก็คือบอกว่าไปเผยแพร่เอกสารลับของทางราชการแต่เธอเนี่ยนะคะก็คือคุณอามาครูนี่ซึ่งเป็นนักสิทธิมนุษยชนคนนี้ย้ำว่าจะเอกสารมันจะเผยแพร่ได้ยังไงถ้ามันไม่ใช่เป็นประเด็นสาธารณะและเรื่องนี้องซานซูจีต้องเป็นคนที่รู้ดีด้วยแถมท้ายไปว่าเป็นรุ่นพี่ที่เธอเคารพมากตอนที่เรียนมหาวิทยาลัยเดียวกันดังนั้นในประเด็นนี้คนที่จะกุมชะตาชีวิตก็คือองซานซูจีนี่แหละนะคะในประเด็นนี้มีรายละเอียดอย่างไรไปติดตามในอาเซียนอินเทอร์วิวค่ะ The families of two Reuters reporters imprisoned in Myanmar have asked for a pardon, human rights lawyer Amal Clooney told a press freedom event at the United Nations on Friday, September 28th, as she pressed the country's civilian leader Aung San Suu Kyi to agree. Clooney is a member of the legal team representing Reuters journalists Wallone, 32, and Kyaw So-u, 28, who were convicted earlier this month under the Colonial-era Official Secrets Act and sentenced to 7 years in prison. She said the reporters' wives wrote a really heartful letter to the government about a week ago pleading for a pardon, not because their husbands had done anything wrong, but because it would allow them to be released from prison. She said Myanmar's president, Win Myint, would make the decision to issue a pardon in consultation with Suu Kyi. In a message to Suu Kyi, Clooney told Reuters, "You fought for many years to be freed from the same prison where they now sit, and you have the power to actually remedy this injustice today if you wanted to." It was about a week ago, so the two wives of the journalist have submitted a really heartfelt letter just saying, look, we know that our husbands have not done anything wrong, and as you know, Kyaw So-u has a 3-year-old daughter. At the prison, he can't, it's all divided by glass, so, you know, the only time he's been able to see and touch his family members has actually been during the trial proceedings themselves, and Wallone has become a first-time father and never met his baby. So the two wives have sort of written to the government to say, please issue a pardon, not because they've done anything wrong, but because this is the only way for them at this point to get out of prison. A foundational UN document has the right to seek and receive. You know, if you look at the speech that Aung San Suu Kyi made when she received the Nobel Peace Prize, she said, I am here because I was once a political prisoner. And her message was one political prisoner is one too many, and she asked people to help political prisoners wherever they may be. Well, that's exactly the message that we have to her now, is to say, you know, we have hope that you will do the right thing in this case, because these are not ideas that are being imposed on you. These are your own principles that you've espoused. You know, you fought for so many years to be freed from the same prison where they now sit.
And now you have the power to actually remedy this injustice today if you wanted to. And we're very much hoping that that's what she will do. And in doing so, not only put these two broken families back together, but also set her country back on a path towards the rule of law, towards a proper democracy, and to start to fulfill the promises that she made to her people when she got into office. Let's watch a short video about these two brave journalists. This case is about much more than just two innocent men. I mean, if you care about press freedom, you care about this case because it sets a precedent. So if these people are locked up, then other people are too scared to do the kind of reporting that they do. And the kind of reporting that they do is important for all of us because it tells us what's going on in the world. And it's, you know, without a free press, you cannot have democracy because you don't know how to judge what your government's doing. And in too many countries around the world, we're seeing autocratic regimes lock up anyone who criticizes them and use a whole host of laws to basically criminalize speech and quash dissent. And you have to fight every single time that happens. Published the explosive story of what happened at Indin. We published those photographs too. Walon and Chaucer gave us their full support. I want them out. Every single day they're in prison is a terrible injustice and a terrible black mark against the support for free press. And free press is so important everywhere in the world. And we're really hopeful that she'll see that and she'll see the importance of press freedom in Yangon and make an important statement that these people should be freed. It's obviously really difficult, but they are, you know, they actually supported the publication of the story even after they knew they were in personal jeopardy. They are young, brave, you know, journalists like Walon and Chasau are the heroes of our generation and we must all do everything we can to protect them. But I think it's heartbreaking on a personal level. You know, they really have the courage of their convictions, but at the same time, they're, you know, barely 30 years old. They're being separated from the people they love, from their wives, from their babies. And I think we could all just relate to how absolutely crushing that must be. Needs to feature squarely on the agenda. In a moment, they know they did nothing wrong. They believe in the work they did. They've been very supportive of our continuing to do the reporting that we're doing. It's no picnic to be in prison for 9 months in Yangon, and we very much want to get them out, but I'm so impressed with how strong and resilient they are. The Myanmar mission to the United Nations did not immediately respond to the request for comment. Myanmar government spokesperson Zhao Te said that the court was independent and followed due processes in the case. The reporters pleaded not guilty and have been detained since December. Kyo So-u has a 3-year-old daughter, while Walon's wife gave birth to their first baby, a girl, last month. Clooney said he has not met his daughter. They had been working on a Reuters investigation into the killing of 10 Rohingya Muslim men and boys by scrutiny forces and local Buddhists in western Myanmar's Rakhine State during an army crackdown that began in August last year. The operation sent nearly 700,000 people fleeing to Bangladesh. A UN-mandated fact-finding mission said Myanmar's military carried out mass killings and gang rapes of Muslim Rohingya with genocidal intent and called for top generals to be prosecuted. Myanmar rejected the findings. Suu Kyi said at a forum in Vietnam this month that the case had nothing to do with freedom of expression. She said the reporters had been sentenced for handling official secrets and were not jailed because they were journalists. UN Secretary-General Antonio Guterres earlier this month called on Myanmar government to pardon the release of the Reuters journalists as soon as possible. The CPJ event also focused on the cases of imprisoned journalists in Egypt. Representatives of the United States, Britain, France, Germany, Australia, Lebanon, and other countries attended. The CPJ event also focused on the cases of imprisoned journalists in Egypt, Kyrgyzstan, and Bangladesh. Representatives for the United States, Britain, France, Germany, Australia, Lebanon, and other countries attended. The CPJ said a record of 262 journalists were jailed worldwide in 2017, with Turkey, China, and Egypt responsible for imprisoning 134 of those journalists. And that was the ASEAN interview for you and wraps up our program for this week. We'll see you next week. As for now, สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ